Amerika mungdan na alum ahkum hkap tau la nga ga ai lam. Ngwipyaw nga u ga, Amerika mungdan na alum ahkum hkap tau hkalum la nga ga ai re. Amerika mungdan gara hku byin pru wa ai lam hpe shawng nnan tsun dan mayu ai. Shawng nnan ndai lamu ga kaw madu nna nga nga ai ni gaw, Asha dan shara shagu hkan na htawt du wa nna nga nga ai ni rai ma ai. Shanhte ni gaw uphung law law hte rai nna nga nga ma ai. Dai uphung ni gaw langai hte langai galang galang gasat hkat let majan baw ma ai re. Dai ni yawng hte gaw Native American, Amerika mung chying sha madung ni shing n rai, American Indian ni rai ma ai. Shanhte ni gaw madung hku nna jau gawng gawng ai hte, rai nmai ni hkai lu hkai sha ai hte nga nga ma ai re. Amerika mungdan hta e nambat langai du wa ai Uropa dan na masha ni gaw, tinang nga lai wa sai mungdan hkan e makam masham lam hta dip sha ai lam nau law ai majaw rai nga ai. Shanhte nga lai wa sai mungdan up hkang ai ningbaw ni gaw, daru magam zing la ai hpang, tinang a Hkristan makam masham hte maren nawku daw jau lu na ahkaw ahkang n jaw ma ai majaw, htawt sa wa ai ni rai ma ai. Shanhte a makam masham hte maren wang lu wang lang nga pra na matu myit dawdan nna htawt wa ma ai re. Mungdan n bung ai shara shagu hkan na du wa ai ni rai ai majaw, shanhte a madung na nga pra lam ni mung shai ma ai re. Bai nna, nga sat nga sa lam ni mung shai ai hte nga nga ma ai. Rai timung, shanhte ni yawng kaw bung ai lam langai mi nga ai. Dai gaw, Hkristan makam masham hte Chyum laika hpe madung dat ai lam rai nga ma ai. Shanhte gaw American mungdan a sinpraw daw kaw nga nna, shanhte gaw uhpung 13 rai ma ai. Shanhte yawng gaw tinang a shara ni ngu nna laksan lu ma ai hte, dai shara ni hpe gaw colony ngu nna ningbaw laksan mung lu ma ai. Shanhte gaw n bung ai nga shara hte ningbaw up hkang ai lam shai ai rai timung, yawng hte gaw Britisha ni a npu e nga nga ma ai. Shanhte gaw Karai Kasang hpe madung da nna Chyum laika kaw sharin achyin ai hte maren asak hkrung hkan sa mayu ai a marang e Karai Kasang gaw shanhte hpe shaman chyeju jaw da sai re. Shanhte a tara masa lam yawng hte gaw, shinggyim masha yawng hte hpe kaja ai lam de, woi awn mat ai Hkristan ni a Chyum laika hta madung da ai re majaw, Hkristan n re ai masha ni pyi shanhte a tara masa hte nga sat nga sa lam ni hpe sharawng wa ma ai hte maren, hpaji lam ni, tsaw madang ni dep wa ai lam lu la ai shaloi mung, Chyum laika hte hkan nna, shanhte hpe dai jawng ni hta sharin achyin mat wa sai lam nga ma ai. Bai nna, hpung lam hte shinggyim lailen ni hte seng nna mung, madung dat nna jawng hkan e sharin la ra ai baw hpan mi hku nna bang shalawm let sharin ya lai wa sai re. College hte dak kasu hkan e mung, tsawm htap ai shinggyim lailen ni lu la shangun ai Chyum laika hpe madung dat lai wa sai re. Dai re ai majaw, hpaji tsang ninggam tsaw ai ni hta sharin la sai ni yawng gaw, Chyum laika hpe sharin achyin la ngut chyalu re ai majaw, Amerika ga kaw nambat langai du wa ai Hkristan ni gaw, shanhte a makam masham hpe grai madung dat ai ni rai ma ai. Rai timung, aten ladaw lai wa ai hte maren, nga ngwi nga pyaw ai asak hkrun lam ni hpe hkam la lu magang ma ai shaloi, kashu kasha ni gaw shanhte a makam masham lam ni hta ningra wa magang ma ai re. Dai re ai hta n-ga, ndai kaw du wa ai kaga mungdan law law na masha law law ni gaw, hpaji hte ja gumhpraw lam hpe madung dat nna du wa ai ni rai ma ai. Aten ladaw ni lai mat wa sai hte maren, shinggyim masha ni gaw Chyum laika hpe madung dat ai lam ni hta n gawn n sawn rai let nga nga ma ai hte maren, shanhte ni yawng hte gaw akyang lailen ni hta mung hten za magang mat wa ma ai re. Hkristan ni a akyang lailen ni nga sat nga sa lam ni hte sharin achyin ai lam ni hpe mung, shanhte gaw n gawn n sawn rai wa ai lam ni nga nga ma ai. Dai re ai majaw, Hkristan makam masham hte maren nga pra sak hkrung na matu, kalang bai Amerika mungdan ngu nna n byin pru wa shi ai shaloi, Karai Kasang gaw sara kaba nkau mi hpe lata la nhtawm, England mung de sa nna, n tara ai lam ni hpe jasan shamyit kau nna, Chyum laika na sharin achyin ai hte maren nga pra na matu, shadum jahprang ai lam ni hpe htawn lai wa sai re. Dai shadum jahprang ai lam hpe hkap la ai ni masha law law wa rai wa ai shaloi, dai lam ni hpe wenyin lam hta su hprang ai lam nambat langai hku nna hkap la lu wa sai re. Dai lam ni gaw koloni shara 13 hta kalang ta byin pru wa ai majaw, Britisha ni hte majan baw na lam hpang wa ai re. Dai majaw, koloni 13 mung grai myit hkrum magang wa ai hte maren, koloni kasa ni machyawm nna, England a lata na lawt lu sai lam ndau shana ai hpang, awmdawm ahkaw ahkang hpe lu la masai re. Dai nhtoi gaw July shata 4 ya 1776 nhtini hta e lata masat ka jahkrat nna hkam la lu sai rai ma ai. Mungdan 13 rau ginchyawm nna shanhte a up hkang ai lam nnan hpe mung ka jahkrat na matu myit hkrum wa ma ai re. Mungdan shagu na up hkang ai lam ni hta wang lu wang lang rai nna, nga pra na matu myit hkrum wa ma ai re. Ndai lam ni gaw lai wa sai shaning 200 ning laman hta byin lai wa sai ni rai nga ai. Ya aten hta gaw Amerika mungdan hta laklai shai mat sai lam ni law nga ai. Ya gaw mungdaw 50 nga sai rai nna, mungdaw shagu hta up hkang ai lam laksan hpra lu ma ai rai timung, federal up hkang daw ni gaw grau grau n-gun ja wa nna, up hkang ai daw shagu hta shanhte law malawng jum nna up hkang da ma ai re. Shing rai, up hkang ai a marang e moi lu la sai awmdawm ahkaw ahkang hte makam masham lam ni hta pyi shang lawm hparan ai lam ni byin wa sai. Dai hta n-ga, Amerika mungdan hta nga nga ai ni mung, makam masham lam hta ningra mat wa ai. Law malawng gaw tengman ai Chyum laika a sharin achyin ai lam ni hta, ja gumhpraw hte sutgan lam ni grau nna madung dat wa ma ai re. Bai nna, kaga mungdan na masha ni law law mung, Amerika mungdan kaw sa du wa nna, n bung ai makam masham law law mung nga nga sai re. Dai masha ni gaw Hkristan makam masham hte hkau chyap ai ni n rai ma ai. Shanhte gaw Amerika kaw byin nga ai n hkru n hkra re ai lam ni hpe katut sha nga ma ai re. Amerika kaw nga ai makam masham hta ngang kang ai ni gaw, mungdan kata hta akyang lailen hte lam shagu hta grai myit n pyaw ai hte grai tsang nga ai lam hpe shanhte chye na n rai ma ai. American mungdan hta nga nga ai shaloi mung, na a ga hte Chyum laika na mabyin mauhpa maumwi ni hpe na la shangun mayu ai. Dai rai ai majaw, Chyum laika na sharin achyin ai lam hte nga pra sak hkrung lam ni hpe chye la lu na rai nga ai. Ndai lam ni hpe lu madat la lu na matu, www.globalrecording.net kaw nna mai madat ai rai nna, bai langai mi gaw Five Fish ngu ai phone application kaw na mung madat la lu ai re. Nkau mi gaw prat dep ai hku lajang da ai rai timung, nkau mi gaw lai wa sai shaning law law hta nsen rim lajang da ai majaw, shai ai kaji kajaw nga ai re. Rai timung, ndai Chyum laika hte seng nna lajang da ai ni yawng hkra gaw, grai myit shang sha hpa lam ni hkrai rai nga ai. Ndai Chyum laika hte seng nna tsun nsang lang dan ai ni gaw, shanhte a ga hte nan tsun shaga da ai ni rai nga nna, masha yawng a matu myit mada nna lajang da ai rai nga ai. Madu Yesu Hkristu mung, shinggyim hkumhkrang hte nga nga ai shaloi, htawn tsun wa sai rai nga ai. Madu Yesu a kabu gara shiga hpe mung, tsang ninggam shagu na masha ni yawng gaw ra sharawng hkap la lai wa sai re. Jinghpaw ga hte mung, nang nga nga ai shara kaw na lu madat hkam la na re ngu nna kam nga ga ai law. Ndai www.globalrecording.net hpe yu nna, na a ga madung nsen hte shapoi mayu ai rai yang gaw, website kaw nna matut mahkai la mai ai lam tsun dan mayu ga ai law. Amerika mungdan na alum ahkum hkap tau hkalum la nga ga ai lam hpe kalang mi bai tsun dan mayu nngai re.